Celui qui court plus vite que son ombre finit toujours par tomber dans le trou qu'il n'a pas vu. Le pacte de Jim, conte africain sur l'orgueil, la perte et la rédemption. Mais avant de continuer cette histoire, dites-nous dans les commentaires depuis quel pays vous nous suivez. L'histoire que je vais vous conter est celle de Jim. Si vous êtes nouveau ou nouvelle sur notre chaîne YouTube, n'hésitez pas à vous présenter et de vous abonner pour plus d'histoires de Jim. Un jeune homme dont le cœur courait plus vite que ses pas. Et comme disent les anciens dans un petit village où le coq chantait avant même que le soleil ne se lève, vivait Jim, fils d'un humble cultivateur. C'était un garçon travailleur, courageux, mais le feu de l'ambition brûlait dans ses yeux. Pendant que les autres chantaient en labourant la terre, Jim, lui, regardait la route poussiéreuse et soupirait. Un jour, moi aussi, je roulerai dans ces voitures brillantes. Un jour, je serai riche et respecté. Mais le vieux griot du village, assis sous le grand baobab, lui disait souvent « Mon fils, le ventre qui veut trop vite être rassasié avale parfois le poison. » Jimé écoutait avec politesse, mais son cœur n'entendait rien. Une nuit, alors que la lune brillait comme un grand calebasse de lait, Jim est parti marcher dans la forêt. Là, il vit une lueur étrange, un feu qui ne brûlait pas. En s'approchant, il découvrit une silhouette vêtue d'une cape noire, les yeux rouges comme des braises. « Jim, » dit la voix, « je connais ton cœur. Tu veux la richesse, le pouvoir, le respect. Je peux tout te donner. Et que veux-tu en retour ?» demanda Jim, méfiant mais curieux. « Seulement ton âme, petit homme. Rien d'autre. Les anciens disent... Quand le lièvre veut danser avec le lion, il doit d'abord apprendre à mourir. » Mais Jim, aveuglé par son désir, signa le pacte sans réfléchir. Et à cet instant, le vent se leva, les hiboux crièrent, et le destin de Jimé fut scellé. Le lendemain, la chance frappa à sa porte, un héritage inattendu, des affaires qui prospéraient, des amis qui arrivaient par dizaines. En peu de temps, Jimé devint l'homme le plus riche du village. Il organisait des fêtes somptueuses et partout on l'acclamait. « Ah, voilà Jimé le grand, Jimé le puissant !» Mais le soir, lorsque les tambours se taisaient et que les rires s'éteignaient, le silence revenait lourd, pesant, et dans ses rêves, le diable riait. « As-tu oublié le prix de ton bonheur, Jim? Ton âme est déjà à moi. » Alors la peur s'installa dans le cœur du jeune homme, grandissant comme une herbe folle dans une terre abandonnée. La folie et le remords. Les années passèrent et la richesse de Jim ne lui apportait plus que solitude. Il voyait la méchanceté dans chaque sourire, la trahison dans chaque poignée de main. Une nuit, il se regarda dans le miroir et ne se reconnut plus. « Ce n'est pas moi », murmura-t-il. Ce n'est plus moi. Son visage était celui d'un étranger, riche à l'extérieur, mais vide à l'intérieur. Et c'est alors qu'il comprit. Le diable n'avait pas pris son âme, c'était lui-même qui l'avait perdue. Accablé par le désespoir, Jimé retourna